Санжар есімінің мағынасы қандай? Ашық ақпарат көздеріне сүйенсек, Санжар көне түркі тіліндегі Саншора есімінің дыбыстық тұрғыдан өзгерген түрі. Көне түркі тілінде сан сөзі 10,000, ал шора деген ер, батыр деген мағыналарды білдіретін ескерсек, Санжар деген есім бір өзі 10,000 қолға тең ер батыр мәнінде қойылатын есім екенін байқаймыз. Ғасырлар бойы айтыла келе Саншора, Саншор, Саншар, Санжар болу өзгерген. Тағы бір мағынасында ол бұзып өтуші деген мағынаны білдіреді.